A bin tɛl Sierra Leoneans dɛn se Magistrate Fisher na in gɛt fɔ bring wa na wi kɔntri, dɛn fil se na fɔn. Magistrate Fisher dɔn jel plɛnti plɛnti pipul dɛn fɔ natin. Bikɔs Maada Bio de tɛl am se jel dis pɔsin, na ɔpozishɔn i de. I de jel am, dɛn fɛn kes fɔ am, dɛn ang am fɔ am. Jɔs lɛk aw dɛn du LAJ, we dɛn nɔ fɛn natin, ivin di kɔmplenant agens LAJ, i nɔ de Salone, i de Turkey. Dɛn twist di kes to stet kes. Dɔn dɛn jel am 9 ia. Na di sem butu i wan butu Byron Samura, bikɔs Maada Bio dɔn tɛl am bak. Bɔt wi de tɛl Fisher se in kɔp dɔn flɔp. Ɛn ilɛk i trowe di wata, di kɔp stil de flɔp. Naw i dɔn ɔda Samura fɔ ritɔn bak Epril 1st na Salone ɛn an ova in travul dɔkyumɛnt dɛn to am. So ivin di mit we fɔ bin mit wit pipul dɛn na New York, wi dɔn chenj di det. So wi de kɔl ɔn ɔl pisful Sierra Leoneans, APCians in jɛnɛral, ɛn ɛvri Sierra Leoneans we de Amɛrika we lɛk in kɔntri fɔ go mit ɔp na Manhattan Tɔsde mɔnin. Ɛn a de tɛl una di adrɛs na 45 West 44th Street, Manhattan, New York. Na de wi ɔl fɔ mit ɔp. Africa lɔv, Sierra Great, a de na do.